Assalamualaikum, terima kasih semua. Pertamanya saya ucap terima kasih kerana kesudian kawan-kawan Saudara Osman, Saudara Man, Saudara Sani, Ladin dan semua kawan-kawan sini kerana sudi menyebut saya untuk baca satu dua sajak. Sebagaimana semua kita tahu, mereka adalah tokoh-tokoh hebat dalam bidang persajakan, dalam bidang puisi, dalam bidang video, dalam bidang muzik, lagu. Siapa yang tak tahu lagu, masihkah kau ingat? Ya. Dan banyak lagi lagu sebenarnya. Tapi juga saya teringat sebuah lagu favorite saya yang mereka nyanyikan, Sani dan kau nyanyikan, berasaskan sajak Osman Awang, Tragedi di Utara. Dulu waktu saya muda-muda dulu, dalam kereta bila ni kan, sebelum ada highway, saya pasang kaset tu kalau dari Ipoh, Kuala Lumpur, dengar lagu kan. Kerana selain daripada melodinya saya suka, tapi juga apa tu, dia punya lirik itu memberi satu keinsafan kepada saya sebagai seorang kelana dalam kehidupan. Saya akan bacakan sebuah saya akan baca tiga buah sajak. Yang pertama bertajuk Hujan. Boleh start baru lagi ke Man? Yang tadi tak apa, tapi buat yang lain pula. Boleh? Sorry lah saya bercakap-cakap. Tak apa. Okay. Sajak yang pertama saya bacakan bertajuk Hujan. Kelam malam, sesuram itukah rasa dan perasaan yang menyelubungi diri? Hujan yang turun tanpa tangguh, tanpa henti, apakah berupaya menyelimuti serta mendinginkan tubuh yang membahang panasnya dibakar panah beracun? Terima kasih. Sajak yang tak payahlah. Sajak yang kedua bertajuk juga ada perkataan hujan dalamnya, itu membakar hujan. Tebarkan sayapmu dan terbanglah, terbang tinggi, terbanglah setinggi-tinggi cita dan hasratmu. Gapailah mentari, gamit kawanan awan di lapisan langit itu. Terbanglah tinggi dan tinggalkan, tinggalkan kenangan, tinggalkan memori yang sekian lama terpahat di jiwamu. Dan waktu kembali ke bumi, bakar, bakarlah hujan itu sebelum sempat ia membasahi bumi. Terima kasih. Ketiga dan akhir sajak ini satu tribute kepada pasangan saya yang saya terhutang budi banyak padanya sebenarnya dalam perjalanan hidup saya. Selamat ultah F, 36. Bahwa sesungguhnya perjalanan kehidupan yang kita orak langkah bersama begitu mendalam artinya. Seluas lautan paling luas, setinggi gunung paling tinggi, begitulah gerak rasanya. Dan yang paling ku yakin, perjalanan ini seutuhnya dimungkinkan dengan azam dan keberanianmu sebagai pendamping kritis namun paling setia buat diri ini. Dalam melayari perjalanan hidup melalui titik-titik semanis tebu maupun onak dan duri, ranjau dan tantangan
yang menjadi hamparan hidup kita. Untuk semua itu dan segalanya, kata-kataku seolah tidak cukup untuk ku ucapkan padamu. Sekian, terima kasih. Rugi kan dengar saya baca, tidak ada dengar saninya.